Kacerita ada kambing madan Ni Mé Saba ngelah pianak aukud madan Ni Wing Sali. Ia luas ka alasé ngalih mamahan ané nguda-nguda. Teked di alasé, wih, demen pesan atiné nepukin dondonan ané nguda. Sedeng iteh ngilad dondonan, saget ada beburon pawah tepukina tekén Ni Wing Sali. Makesiab ia nepukin buron ento, malaib lantas mengkeb di durin méméné. Tur ia masadu, "Mé, Mémé, Mé, ada buron tawah, Mé. To, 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 tingalin, Mé, tingalin, Mé. Ikuhné lantang, gobané aéng. Nyeh sajan tiang, Mé." Masaut lantas Ni Mé Saba, "Cening, da jejeh. Buron ento madan macan. Sing dadi jejeh. Entegang sebengé, apang cara anak sakti. Ajak uluk-uluk nasné. Daya adokang anggon ngalahang laksanané ané corah." I Macan masih ngon nepukin kambingé totonan, ia lantas maakin tur ngomong kéné, "Ih, buron apa iba bani mai ka alasé? Kai ané kuasa di alasé dini? Kai raja dini tawang?" Masaut Ni Mé Saba, "Ih, iba macan. Iba mirib tusing nawang. Uli awak kainé nénan bisa mesuang api. Di tanduk kainé Ida Sang Hyang Siwa ané malinggih. Kai kaliwat sakti, tusing buungan iba lakar amah kai." Kéto munyiné Ni Mé Saba lantas ngéngkotang tandukné tur makecos. I Macan ia kaliwat jejeh. Betor batisné krana takut sarap kambing, ia lantas malaib pati kaplug. Dugas marérén krana angkihané nu sengal-sengal, I Bojog lantas maakin tur matakon, "Beli, apa krana beli malaib pati kaplug buka kéto? Jeg 35 ngangsur angkihan beliné." I Macan masaut, "Beli jejeh nepukin buron tawah. Awakné poléng, tandukné lanying. Munyiné gedé tur garo. Tumbén sajan beli nepukin buron sakti buka kéto. Jeg nyeh sajan beli ningalin." Kedék ia I Bojog ningehang macan takut tekéning kambing. Maimbuh I Bojog ngwalék krana sing pantes macan jejeh buka kéto, apa buin ané jejehné ento buron lemet tanpa bayu. Buron ento madan kambing, to buron gerak, takut jak ujan. Tiang mamusuh tui jak kambing. Mai bareng-bareng alih. Jak matéang nasné, masaut I Macan. "Beli sing bani, sing nyak beli kema. To buron sakti, sing buungan beli lakar ngemasin mati. Cendek, cendek beli sing nyak kema. Sing ngalih gaé, ngudiang jotang bangké kema. Cai buron gancang menék kayu, élah ban iba makecos. Yén beli kasépan makecos, sinah puun kena tanduk. Tawang cai, di tandukné ento malinggih Ida Betara Siwa. Uling awakné bisa pesu api, sing buungan iraga jak dua lakar mati mageseng. Sing, cendek beli sing nyak kema." I Bojog buin ngomong. "Ngudiang beli jejeh buka kéto? Jengahang déwéké. Beli né kuasa di alasé dini, mai alih, matiang kambing ento. Yén beli sing, jalan tegul bangkiangé, kantetang ikuhé. Mai bareng-bareng kema." Munyin I Bojogé lantas guguna tekén I Macan. Ditu I Macan ané bojog pada ngilitang ikuhné, pada negul di bangkiangné. Kacerita jani suba neked di malun Ni Mé Saba. Ni Mé Saba masebeng égar tur mamunyi, "Ih, cai bojog. Sedeng melahe cai teka mai. Né mukiang iba satya wecana. Cai nu inget, dugas cai kalah matohtohan. Cai majanji lakar nyerahang macan patpat. Ané jani cai mara ngaba aukud. Nah, sing kénkén. Enu cai kapiutangan buin telung ukud ngajak waké. Saihang cai nitya semaya, sing ngaturang macan, kangwang ba aukud malu kal kangwang. Sedeng melahé kai ngajak pianaké layah, tur ngidamang bé macan. Énggalang, aturang macané tekén kai. Ningeh munyin misaba buka kéto, i macan ngancan-ngancan jejeh ia. Batisné ngetor. Bulun ané gémbrong prajani keskes, maimbuh kaincah-incah, ulihan takutné sing kadi-kadi. Aduh, uluk-uluké tekén I Bojog. Anggoné caru krana kalah matoh-tohan. Sing buungané déwék ngemasin mati. Béh, i déwék bayahanga utang tekén I Bojog. Nah, kéné lah. Slamet ya alih. Jeg adanan malaib. Kéto kenehné macan. Ditu lantas ia nguncalang angkihané tur malaib sabecat-becatné. I Bojog milu lantas mapaid. I Bojog tusing nyidang nglawan krana bayuné macan mula siteng. Pati purug, pati kaplug ia malaib ajak dadua krana ikuhné paturu mategul. Lantas maka dadua ulung di abingé tur tebén batu. Pamuputné, i macan tekén I Bojog ngemasin mati.